Awe nochi nos a reuní ku 19 federashon pa nos splika un tiki unda COA ke bai e siguiente 4 aña, e siklo nobo di 2025-2028. Dus eigenlijk nos a presentá un framework stratégiko ku tres presentashon. I e meta di awe nochi ta pa un input di e federashon. Dus no solamente presentá loke e idea ta pa e área di prioridat, pa e siklo benidero, pero skucha di e federashon nan inkietut, nan prioridat, kiko ta nan challenges nan i kon nos komo COA por yuda nan mas mihó den futuro pa ku nan atletanan tambe. Primeramente, bin representá mi federashon pa skucha kiko e idea tabata di reunion. Pa mi no ta totalmente kla te ora ku el a wòrdu introdusí. Ku tabata e idea pa ta un reunion interaktivo. Dus di banda ei nos a purba duna skucha promé kiko e plan ta di COA, e plan, e planifikashon manera stratégiko, pa yega na plan stratégiko. Anto, a base di esei, diferente federashon, inkluyendo nos, a duna feedback di nos, kiko nos ta pensa di esaki, kiko nos ta pensa ku falta òf ku por agregá òf ku por kambia. Básikamente, esei ta e idea pa awe nochi. Mi ta kere ku ta mustra ku nan ta purbando di envolví e federashon un tiki mas den e proseso. Esei ta atmirabel, rekomendabel. I ta duna un draagvlak mas grandi. Ora nan presentá nan plan, unda ku tur e federashon mes a yuda konstruí esaki i huntu lo por ta, kon bisa, committed na e desaroyo pa e next 4 aña, na e next siklo.